Ngiyanibingelela nina bakaMamonga woSuthu, izitho zimbombo zimbombonono zifana nezikadadewabo uSililo. Kucala lathethwa ngemkhonto kithi kwaMalandela, amanye amacala ethethwa ngey'ndukwana. Naso-ke ingane zakwethu-ke ingcotha noma ingcotho. Umuthi-ke lona-ke owenza-ke imisebenzi-ke eminingi. Umuthi-ke womhlabelo-ke lona. Umuthi-ke osebenza-ke ekulimaleni-ke emanxebeni kanye-ke nokunye. Nina beqhawe-ke. Kuningi impela ke lo muthi ke okwenzayo. Amakhasi ke alomuthi ke impuphu yawo ke ingumuthi ke ukuvuvuzela ke inhlobo zonke zamanxeba ke nezilonda ke, incela ke ubovu, ihlanganise ke inxeba, inqande ke nokuvunda kanye ke nokudumba, kanye ke nokuvuvuka nje nephunga ke lobulonda, incela ke ubovu nina besilo ke, nina beqhawe. Kusho ukuthi iyananyekwa ke emanxebeni ke nasey'ndaweni ke inamathumba ke, ukuba ke asheshe ke ukuvuthwa ke amathumba ke abhoboke, nina beqhawe. Kanti buye ke ibe ke isithobo ke sezenyelo uma ngabe ke mhlawumbe ke isilwane mhlawumbe sephukile ke, siyaye ke kuyaye ke kubiliswe ke yona bese ke sithotshwa ke ngayo ke incotha, nina beqhawe. Kanti okunye ke futhi ke iwona ke lo muthi owawusetshenziswa ke ngabafana ke nxa besokile ke, bepholisa ke amanxeba ke ngawo ke lo muthi ke, ngenkathi ke kusasokwa ke endulo ke, nina beqhawe, ngenkathi ke kwaZulu ke kusasokwa, nina beqhawe. Kanti isithombo sawo ke nxashana sitshalwe ke ekhaya ke, kunenkolelo kunenkolelo ke yokuthi ke siletha ke enkulu ke inhlanhla le, sivimbela ke nabathakathi ke, kanye ke nemimoya ke emibi ke ukuba ke ingangeni ke ekhaya ke, nina beqhawe. Endulo ke futhi ke kwakuye ke kwesulwe ke ngawo ke ongiyane, ongiyane ke icoco ke bakwethu ke ukuba ke bahlale ke becwebezela ke, nina beqhawe ke. Incotha ke lena noma incotho, nina beqhawe. Kusho kuyoya ke ukuthi ke ungakuphi nezwe wena, nina beqhawe. Ake ngimeke lapho, baphileke abesilo, baphileke abesilo abezulu eliphezulu, nina beqhawe. Obayakwala mbube namandla, owaliwa izizwe hlanga lomhlabathi, obayakwala mvayize mashoba, owaliwa izizwe mbube namandla.